Үтүө киэһэннэн, үтүө күнүнэн диэбиттэр. Бүгүн манна быыс булан бу түбүктээх күннэргэ кэлбиккитигэр барыгытыгар махтанабыт. Бу түбүгүтэ культура киинин аатыттан уонна биллэн турар бу Андрей Дмитриев былааппыт, үөскээбит, бииргэ үөрэммит доҕотторун уонна биһиги учууталларбыт ааттарыттан сөп. Олору быйыл биһиги кириэстээхпит төрүттэммитэ 300 сыла, ону бары бэркэ билэ сылдьаҕыт. Биһиги бу кэмҥэ кириэстээхтэн үүнэн сайдан тахсыбыт, элбэҕи ситиспит дьоннорбутун ахтабыт, саныыбыт уонна ити көрөр курдук ити уолутуйа оскуолаттан арыйбыт эрэ туох да оҥоһулуннулар истиэндэлэр. Итиннэ бу биллэр дьоммут аат хаартыскалара кимнэ кимнэ туох итиһилээхтэр иэниэҕэ. Оттон биһиги бүгүн Кириэстээххэ Кириэстээх аатын киэһиргэ ордук уһун улаханнык ааттаппыт чопчу бу ырыа эйгэтигэр улахан уол иниин хаалларбыт ол гынан баран тоҕо эрэ итэри биллибэккэ көстүбэккэ хаала сыһыах курдук киһибитин Андрей Евсееви ол этэ Үндүрүүспүтүн ахтан санаан ааһыахпыт. Сөп. Үндүрүүс туһунан кэпсиир буоллахха бу икки хонон кини төрөөбүт эбион сыла буолуохтаах. Ол эбэтэр кини биһи кылааспытыгар сааһынан иккис улахан киһи. Бастакыбыт бу 31 этэ да Максим биэһин туолбута, онтон Үндүрүүс кэлэр. Онтон чаһыы биһи барар буолла. Хаама кырабыт буолла ити баанньалары. Батыр дьаҕайына киһи. Хаама бите кини юбилейдыахтаах манна кэлэр. Баттаҕай. Отегин юбилейин хаҕана. Манна кэтэһэбит. Суох диэн. Өндүрүүс олоҕо кырдьык уустук этэ, бары билэҕит. Онон бүгүн холобура аһара уустук ыарахан кэмнэрин чорбото сатаабаккабыт эрэ бу кини хаамай олоҕо хаама сырдык түгэннэрин, үтүө кэмнэрин ахтан санаан ааһыаххайын диэн этиилээхпин. Уонна бүгүн оттон уолбут аттыбытыгар баарын курдук саныаххайын, биир одноклассник кэллэ Ника молодец, кэлэн олорон эҥэрис. Оннук диэн этиилээхпин, оннуттан биһиги хаама үһүн хоруппут диэн биһи үндүрүспүт аата бу кэлэр күнүлэргэ халгыыра турарыгар кини ырыалара ыллана туралларыгар баҕарабыт сөп. Ону биһиги оҥорботохпутуна биитэрибэтэхпинэ ким оҥоруй, ким тэрийэр диибит. Сөп. Онон буоллаана өстөбү барыгытыгар махтанабын уонна мин тус бэйэм ааппыттан кылааһын ааттарыттан булаһар бүтүн бары үлэһиттэригэр махтанабын холобура бу араа игнорас туохтары видеолары хааскалары хомуйан хайаан туохтар никаман билэн бу элбэх үлэ барда уопсайынан ол туһунан часыйа кэпсэтиниэхпит кини бу холобур культура эйгэтиэхэ дэкэбитин туһунан мин бэрт кылгастык этиэхпин баҕарабын оскуола кэнниттэн кини хос сыһырыттаҕа онно хоппуоска би туу үлэһит буолан улгум эбэт эппиттэн баран толору үүрэ көтөһөр буолан хоппуостар улахан да тыытыахтарын баҕарбаттар этэ Захар диэн киһи баар этэ дьэ ол Захар Босиков үттү хайытан хайаан Артур Николаев хаара кулук кылбыта мин мантан кыраайбытан барарым хаҕана ол дьонтон бу аны кириэстээх кулук үлэлээн баран кэлин бартыһааҥҥа Хунтаагыры киирбитэ уонна Үргүдьэ культура колледжыгар үөрэнэн хайаан режиссер идэтин ылбыттаах культура колледжыгар үөрэнэн иһин ахтан туран билигин аан бастатан туран бу кини мин көрдөхпүнэ ырыатыгар тойугар саамай били маннык айар үлэтин кэпсиир дуу хайдах дуу диэбит курдук гитарам диэн ааттаах ол ырыаны истиэх хайгын бэйэтин толордуу. Ини суптутууга гинара суохтаах сиэтэйбэҥҥэ сырыттым бүгүн. Оннугар илиибэр гитаралаан ырыа бөҕөтүн ыллыы олордорбун. Гитарам өссө олоруохпут олоҕу элбэх араас ырыаны ыллыахпыт. Саныахпыт кэннибитигэр хаалбыт олоҕу аҕаспытыгар гитан аҕалан. Гитарам өссө олоруохпут олоҕу элбэх араас ырыаны ыллыахпыт. Саныахпыт кэннибитигэр хаалбыт. хаһан даҕаны ыһыктыбат киһитэ, бүгүн түспүт. Аанньалантан гитаралаах ол диэн ааттыахтара дии. Онно ити 93 хастыһыллаахха мантан Кирэстээхтэн киирэн Хааска Дьэрбэргэн диэн конкурска кыттыыппыт. Онно ыллаабытын кэнниттэн Калиста Афанасьевна Пахомова диэн баара диэбит. Эргээйигэтэ аатырбыт мелодиспыт. Ити кэлиҥи ырыалартан аамай биллэрэ кулунчук буолуо ити Ваня Трофимов ыллаабыт ырыалары. Ону буоллаана Калиста Афанасьевна гитаралаах ол диэн ааттаах ырыа суруйбута. Гармошканан биликарка гармошкатынан тохтоон ол ырыаны ыллыыр этэ. Ол ырыаны көрдүһэтаан астыт, көрдүһэтаан астыт. Онно бу Мария Сергеевна Семенова ол ырыаны өйдөөбөт эбит. Баа ханна дуһуллуокка хаалбыт буолар, ханна видеода хастахха баа хаһан эмэ көстөн кэлэ диэн эрэнэбин. Чопчу ол үндүс үндүс биикке ханаан ол ырыаны ыллыыбын диэн биикке сиргэ ыллаабыттаах. Сөп. Оттон буоллаана хим биир киһи туора идэҕэ кэлэригэр, хайыырыгар барыта оҕо саатын аҕаланар буоллаҕа дии. Биһиги олох нааһыҕа бүтүн дьис саатаҕана ким туугун хайда хаҥарбытын хайда туттуутун хаптуутун хас күрүстэкпит аайы кэпсээт би тугун хөҕөр этибит өйдүүһэн ыһыддьарын уоннаттан аан дьис саа кэнниттэн оскуола буоллаҕа диэбэттэ биһиги оскуолаҕа аан бастаан бастакы кылааска бу билигин бу үлэлээн бүтээ турар оскуолаҕа бастакыннан бастакы кылааска киирбит туохтарбыт уонна бүтэһик онус выпуск дэммит, ол аата онус кылааһы биһиги бүтэгин бүтэрбит, биһигини туон биристэр буолбуттара. Дьонно аан бастакы оскуолаҕа киирэр хардыылара, хайда үөрэммитэ, хайаабыта, хайда сылдьыбыта, хайда уруоктан күлээбитин барыта бу Нина Васильевна Гуринова биһиги бастакы учууталбыт Хараҕандалыгар аасыт буолуохтаах. Онон тыллаах учууталбытыттан Нина Васильевнаттан кэпсии түһэ көрдөһүөххэ. Микрофоммут. Олор эрэ Нина Васильевна. Бастатан туран мин бу бииргэ үөрэммит табаарыстарым, үндүрүс бииргэ үөрэммит табаарыстара уонна бу культура үлэһиттэрэ тэрийиитинэн былырыыҥҥаттан Үндүрүс туһунан ахтыы оҥорорбутут Наһаа үөрэбин уонна махталбын тиэрдэбин. Өндүрүүс бастакы кылааска киирэригэр миэхэ үөрэммитэ бастакылар ытыы кылааска үөрэммиппит тымныы. Онно оскуолаҕа киирэн инники остуолун таһынааҕы паартаҕа Ликалыын олорбуттар Матусовалыын. Үөрэнээччитэ туох даҕаны куһаҕан быһыыта майгыта суох, сүрдээх хайаҕас уонна тэкэлбит барбыт сытыы-хотуу уолчаан уонна орто үөрэнээччи оннуктаах улахан буолбатах кини дьиэтигэр үчүгэй көмөлөһөр киһи поддержкалыыр эҥин бэрийэр Дьоннооҕо эбитэ буоллар өссө үчүгэйдик үөрэниэх этэ. Оҕолорго оҕолору кытта сүрдээх эйэлээхтик хаһан да мочооттоһон, охсуһан ытааһыйдарын биирдэ да өйдөөбөппүн. Ликалыын ыаллыы буолан куруук оҕо эрдэхтэриттэн бииргэ оонньообут буолан Лика кинини тулуйан манна бииргэ олорон үөрэммиттэрэ. Араас балаһыанньалар бааллар, конечно, кыра оҕолорго. Өндүрүүс кини Уустук олохтоох уопсайынан оҕо эрдэҕиттэн. Ону бары нэһилиэк дьоно бары билэбит. Улаатан да баран бу үлэһит да буолан баран уонна улаатан улаатан да баран үрдээх эйэҕэс эйэҕэс уопсайынан кымнаҕас майгылаах этэ. Мин маамата первый үөрэнэр маамата туохха маҕаһыыҥҥа үлэлиир этэ. Оччолорго таас хампыга этэрин диэн хаһан да атыыламмат. Ону били маамата аҕалар быһыылаах онтон мээкэ иһитин аҕалан ытыспар туттаран таас хампыга. Маннык дарыһымнаҕас, эйэҕэс, сайаҕас, киһиэхэ сыстаҕас баҕайы оҕо этэ. Онтон ити кэлин Оччолорго оччо ыллыыра, хайыыра биллибэт этэ. Онтон кэлин манна кулуупка үрдээх үчүгэй ырыалары ыллаан киһи долгуйуох ырыаларын ыллыыр буолара. Ийэтин туһунан эҥин ырыалары гитаратынан, конечно, куруук. Онтон Сунтаарга киирэн уопсайынан кини үчүгэй поддержкалааҕа, олоҕугар үчүгэй халайан биэрэр эҥин киһилээх буоллар олох чаҕылхай элбэх ырыаны-хоһоону элбэҕи айбыт туппут буолуох этэ. Сунтаарга олороругар оттон мин куруук били докумуон толотторон оччолорго тиэстэр этибит уонна хас сырыым аайы кэриэтэ көрсөн куруук кэпсэтэр этибит. Уонна ардыгар кулуупка үлэлиирин туһунан ардыгар кэлин били хайа эрэ тэрилтээх хачыгаардыырын туһунан кэпсиир этэ уонна үрдээх уһуннук дьиэтин эрэйдээх баҕайытык туттубута, дьиэ туттубута ити үгүс үрдүөҕэ. Онно уһун баҕайытык билиммэннээх көмөлөһөр дьоно эһэргэтэ оһуох, поддержкалыыр киһитэ оһох буолан Кини итинник ыарахан уустук олохтоох эрээри ырыалара хайдара ыраас, сырдык, инникигэ тардыылаах ырыалары суруйарыттан киһи долгуйар, өҕөһөннүгүт били олорор олоҕун билэҕин буолан атын дьоннор билбэт буолаҥҥын билэр киһиҥ итинник олохтоох бэйэ үчүгэй баҕайы ырыалары үрдүккэ туох даҕаны санаа түһүүтэ суох үрдүк ыраас ырыалары ыллыыра наһаа ырыаны ырыталаабыта наһаа үчүгэй ити эрчим ыллыыр ырыата наһаа үчүгэй ырыаны киһи сотору-сотору телевизорынан биэрэллэр киһи үөрэ истэр уонна биир саха миин эмиэ биир ырыаны ыллаабытын бассаапка кэлбит этэ. Кэлэн бэлэхтээни буолуохтаах. Оннук уонна Ото бу дьэ табаарыстара кини туһунан ахтаан ыһыдьаргыт, махталлаах. Дьэ бары даҕаны улааппыккыт биэһэн ааспыт буолбута Санааҕа киһи олоххо оҕолор курдук аныйдаан кыра кырадааннаах эрэ өйдүүр киһи. Уонна бу кылаас уопсайынан бу Өндүрүс үөрэммит кылааһа уопсайынан хайда эрэ иллээх, эйэлээх бэйэ-бэйэлэригэр билиҥҥэ дылы сибээстэһэ, итиннэһэ сылдьаллар, бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэн уонна бу сыллаах оҕолор оҕолор ити айар талааннаахтар эбит. Биир кылаастан холобура ити үс оҕо Өндүрүс, Миша, Лика эмиэ ити айар талааннаахтар кинилэр эмиэ оскуолаҕыттан үчүгэй баҕайытык үөрэнэн онус кылааһы иллээх баҕайытык бүтэрэн хойукка дылы сибээстээх ыыталларыттан уонна дьэ олоххо сөптөөх суолунан, сөптөөхтүк дьаһанан, тэринэн олороллорун көрө-истэ сылдьан үөрэҕин уонна оттон дьэ санааҕар искэр үөрэҕин игин олор оҕолору эҥин истэ сылдьан билэ-көрө сылдьан уонна үчүгэйдэриттэн үөрэн Бу кинилэр кылаастартан туох даҕаны улахан туора турбут ол-бу киһи киһи сүөлүргүүр быһыытын оҥорбут оҕолор буолтар. Ол эмиэ үчүгэй. Бары үлэһит, бары куораттар наһаа үчүгэйдик кыргыттар куоракка үлэлии сылдьаллар. Линалаах, Марианналаах. Бары таһаарыылаахтыы, үчүгэй баҕайытык иллээхтии уонна бэйэ-бэйэлэригэр билсиһэн куоракка олорооччулар бэйэ-бэйэлэригэр билсиһэн дьалларыттан үөрэбин уонна дьэ олохпутугар бары дьоллоох, доруобай буолуҥ, ситиһиилээх буолуҥ. Оо, Нина Владимировна улахан махтал. Онон туох өйдөөн кэллэ. Биһигиттэн учууталлар элбэхтэр эбитэ. Эйигин батыстахтара буолуо. Олоро Буһардаана Петровна олорор, Сардаана Савичтынан баар, батта дии. Оля, Оля Климентовна холоро физкультура институтун биир улахан хотуна быһылаа би ула бия кэпсээ тугу кэпсии бион өйдөөппүт. Марианна холоро билигин кине кырдык таһаннаҕа репетитор куоракка улахан аҕыйахтыыллар. Өссө ким баартай? Лика эми тылырахтан нууччатын гиэнэ мин хахатын бүтэрбитим холобура баттынан тэн учууталлар туохтара баар эбит уопсайынан диэххэ. Линкачев эми холобура биир туора какого-то вида диэн эми туохха эми Иисус улахан учуутал эми выставкалайта кыайаллар хайыыллар. Сөп. Ити холуора Нина Баһылаевна Шеватык өндүр сыраларын маннык дьону булла ден ахтан аһардыҥ бит. Билии буоллаҕына ол дьонтон биирдэстэрэ эрчим санаатын истиэхпит. Бу хыл олунньу хүүрбэ аҕыс күнүгэр Хаха радиотыгар ырыа кырдала диэн ааттаах рубрикаҕа ити бу Хаха ырыаһыттарын сойууһун таһаарар тугар сөп. Онно мин 40 мүнүүтэлээх передача оҥорбуттаахпын. Олонно эрчим бэйэтин санаатын эппитэ. Ол итини холбуохпут иннигэ диэтэр буоллахха хугу биэрии оруобуна бөндүрүс төрөөбүт күнүгэр бу үйүт биир истиилаҕа күнүс үс чаастан саха радиота хатыланыаҕа. Сөп. Онон анааминан биллэр ыытыахпыт. Көрсүһүү кэнниттэн онон холбоомут истээриҥэ харай. Чэ онон билин эрчим ол биир тарды. Ыраах, ыраах, мин билбэт дойдубар, баҕар мин аналым, олорором буолуо ол кэрэ дойдуга, халлааҥҥа сулустары, чаҕыйда оонньууллара буолуо. Кини эмиэ бу кэлэн көстүүнү көрөрү, өрүс биэрэгэр тахсара буолуо. Кини эмиэ бу кэлэн көстүүнү көрөрү, өрүс биэрэгэр тахсара буолуо. Өрүс биэрэгэр тахсара буолуо. Ырыа ылланаары айыллар. Бу ырыа уонна айымньылаах киһи туһунан санаатын этэр Эрчим. Мин Андрей Евсеев туһунан аан бастаан Ангелина Файрушнаттан Сунтаарга эдэр талааннаах үчүгэй байырыылары айар уол баар диэн истибитим. Онтон кэлин Ангелина кыргыттарыттан ыраах-ыраах диэн ырыаны сөбүлүү истэммин бэйэтиттэн ыйыттаран ылбытым уонна толорбутум. Ыраах-ыраах диэн онтон хайдах эрэ бэйэбэр даҕаны бассар ырыа этэ, мелодия да өттүнэн, ис хоһоон да өттүнэн онон табыллыбыт баҕайы үчүгэй баарый диэн астына билигин толоро сылдьабын. Онтон хомойуох иһин Андрейы кытары бэйэтин кытары билсибэтэҕим, сырай-харах көрсөн кэпсэппэтэхпит даҕаны ол эрэн өрүүтүн бу ырыа авторыгар махталлаахпын уонна Андрей ырыалары ылланыахтара диэммин эрэнэбин. Итинник ити биэриигэ ити курдук кэпсээн аһарбыта. Өстөрөн этэбин сүүрбэ биир истиилаҕа күнүс үстээстэн хахараажаты бу биэриини толору истиэххитин сөп. Уоннаттан уонна даҕаны тэнтэххэ бу биэрии тахсарыгар уонна кэлин хатыланар даҕаны эрэлик Уйбаан Тараап тимин доҕордоохпун араадьыйаҕа биир киниэхэ эмиэ махтанабын таарыйа сөп. Дьэ уонна бүгүн Манна бу бииргэ үөрэммит доҕотторбут кэлэн олороллор. Никандр Ананьев, Сардаана Ксенофонтова уонна Уйбаан Баһылай. Бу кинилэртэн дьэ уолбут туһунан, доҕорбут туһунан кэпсии түһэрбитигэр көрдөөх. Ваня бу куораттан кэлэ сылдьар, хата уолуна кэмигэр кэлбититтэн наһаа үөрдүм. Эс. Наһаа кулууп кыайан үлэлиибин аана мидди көрсөтө Киһибитинэн боростой үтүө санаалаах. Хомойо кэлмин өйдөөбүт. Кэлин көмөрүмарын хомуйалайын көсүүтүн аҕыйах. Наһаа үчүгэй ырыалардаах мидди киһи көрдөҕүнэ мидди үөрэн үөрэ түһэн үрэйэ үрдээн үчүгэй кинини көрсөбүт киһи бэйэтэ үөрэн үөрэн кэл кинини көрөн киһи бэйэтэ үөрэн кэлээччи. Баарын көннүк ырыаларын дьон сэргэ ханыылаахта сылдьара бэрт буолуо киэҥ сиргэ тарҕанара буолуо. Андрей Дмитриевич десантан бииргэ улааппыппыт. Десантка дьону дьэ оҕолоор этэрэ киирэн тахханар таххан бараалар. Таҥалар көмүтү тиийэн кэлэр оннук кэһэттибитэ. Оскуола үөрэммиппит үчүгэй. Оскуолаҕа үөрэхпит биһэн ото иһин аастаҕа дии. Андрей кэлин айарыҥ буолбут. Кэлин оҕоһо дьоннор кэлин истэн мэндьэ кэлин туттум. Андрей ырыаларын дьонуган билбэтим бу. Билэр буолум үчүгэйдик ырыалары. Онор кини бэйэтэ кыраайдын балалайкалаан иҥиннээн курбуһах хабарын дойдум үөрэнэн кэлбитэ. Онно баран балалайкатын баһылаан кэлбитэ буолаа. Оннук этэ. Кырабай балалайкалаан мындю концертка декенне ыллатан тылааччылар. Антон кэлин Мунтаарга киирэн олордуман үлэлээн Мунтаарга киирэн олорбутонну Мунтаарга маһаччыт туох олорбут. Биир төлөлүн иһин олорбуттара. Тэти кэлин ыйдым. Мараабыта тугайыгар Ынырыйдыбыта Тугайыгар он туохха прокуратура холбоон хайаан ыллаан иннээн Андрей баардын киһи бар билэр тунна. Киһи быһыт нөмөтө мөкөн авайша авай болот. Хаанна туохан кыырбат кырат кырдыр хааммыт ааҕач кыырдаалаан Кэлин ырыаларын истэммин кэлин астынабын үчүгэй ырыалардаах диэн өйдөөн ыйыттым. Ону туу элбээтиэхпин Табаар баар буола билин ыллыҥын кулуу диэтэ. Аннебыты сулаатаммыт нереграфик буоланным ыллаанныҥ аста көҥүл киһи Хардаан аайы. Ити Көйтүддэн истэбин диэти кырдьык биһи киһи аттыбытыгар баарыгар уопсайынан улахан уурбат туохпут барыбытыгар да быһыылаах. Уопсайынан булахха барыта ити дьикти көстүү хаата билигин ити ханаан ыларбытын хайда эрэ наадалаах курдук. Ага, биһи Андрей Динота первый бастакы маҥнайгы кылаастан бу Нина Васильевна биһини үөрэппитэ. Маҥнайгы кылаастан үөрэммиппит. Начальный класска инники партаҕа олорбута кини ол Ликаны кытары. Ону биһи туох Лика Андреевна сөбүлүүр эбит кини кыратыттан били Андрейдин бииргэ улааппыт буоланнар, бииргэ оонньообут буоланнар билигин даҕаны кини наһаа истиҥник, олох чугас баайдык, олох бииргэ төрөөбүт түҥ курдук ханаан, харыстаан уонна туох астынан туран ахтааччы. Онтон мин били атын уулуссааларбыт буоламмын, Хэбиэски уулуссааларбыт буоламмын, оскуола кэлтэ сразу дьиэҕэ бараҕын бэрээдэк киһи. Атын уолаттары кытары били улуссаҥ уолаттарын кытары уонна ким Оленькабын кытта мэлдьи сылдьааччыбыт. Онтон ити Андрей Манна этиллибитин курдук дьиэтигэр уотугар хатаммакка бу бу олоххо баарын курдук бу кыра оҕо дьиэтэ уота хатамматараан бу кини олоҕо инники олоҕо эмиэ айгырыырын бу бар билэн сылдьабыт. Онон улахан класс орто класстарга кини детдомнарынан сылдьыбыта. Ардыар кэлэр этэ, ардыар барар этэ, кэлэр этэ, барар этэ. Ол сылдьан онтон биһи ахсыс класс кэнниттэн биэс кыс буоламмыт ахсыс класс кэнниттэн үөннэ баран хаалбыппыт. Орто үөрэххэ онтон каникулбутугар кэлэммит хайаан даҕаны ол туоппук курдук бу класс оҕолорун кытта кэлэн дьэ үөрэнээччибит. Ону дьэ учууталларбытын көрсө-көрсө дьэ оннук үөрэннибит, маннык үөрэннибит дии дьэ кэпсээн баа буолааччыбыт. Онно Онтон Өндүрүс буоллаҕына бу кэлин үлэһитиим буолбутун кэнниттэн мэлдьи тыл Холгин көрүстэххэ чуобаат кэпсэтээччи көрсөн уонна кини туох тещин языкка үлэлээбитэ дии бүтэһигин. Онно тещин языкка ити мероприятияҕа дьоннор наһаа үчүгэйдик ыллыыр уол баар гитаралаах уол диэн мэлдьи кэпсээччилэр астынан тураннар Ону биһи одноклассникпыт дии били дьэлбэ астынан тураҥҥын биһи одноклассникпыт ити Андрей диэн эмиэ ким туһугар үөрэҕим ба. Ону бу Андрей айылҕаттан талааннаах бу мээнэ киһи ылла даҕаны ырыа хоруйбат, мээнэ киһи да ылла даҕаны гитаранан оонньообот. Уонна мээнэ киһи бу дьон норуот туоҕун тапталын ылбат диэн дии саныыбын. Онон бу инники уопсайынан бу дьоҥҥо диэн этиэхпин сөп, инники оҕолорго этиэхпин сөп, уонна бу ыалларга бу биһиги бэйэбитин сөптөөхтүк сөптөөх сыал-сорук туруорунан сөптөөхтүк дьон сиэринэн олорон оҕолорбутун атахтарыгар туруортаан то бу бу күн сиригэр биһи туох букатыннаахтык кэлбэппит онто кэнчээрилэрбит оҕолорбут тустарыгар олоруоххайын диэн ыҥырабын. Дьиҥнээх учуутал тыллар эһин. Учуутал диэбиттэр манна биһиги сибиир учууталбыт паар кылаас салайааччыта Галина Яковлевна Колоколова. Оттон үөрэппит оҕолорун аҥарбыттан кэнтэн эмиэттэн анаарын анаабын истиэххитин баҕарабыт. Үндүрүүс бу меджи били хайдах диэн атын сиргейин үөрэммит буолан дуу мин кыра эрдэҕин хара өйдөөбөппүн тоҕо диэтэххинэ просто мин ыаллыы олорон били биир уулуссаҕа дьиэ тастыы ордук били кинилэр киирэллэрин таххалларын арыт биһиэ киирэн ытамиэ били дьоннор туох арыт кириэ биэстэһээн иҥин чону ыаллыы сыһыаннаах олорбуппут онон ордук чэкини билэбин уонна кини туох да иҥэ дьаҥа суох күнү баа майгылаах Кэлин ото ордук оскуоланы бүтэрбитин кэлик онно маннык көрсөҥүн үчүгэй киһини кытта кэпсэтэр, тугунарын иҥин. Уонна хаамай бу өндүрүүс маннык ырыа хоруйан, хоһоон хоруйан ырыалыаҕа диэн ыллыыра диэн кэлин санаатахха бу аҕата туохха баяҥҥа баяннаах буолар быһыылааҕа баяҥҥа оонньоон куруук диэн тыаһатар ол ото талаана киниэхэ бэриллибит быһыылаах. А так бу үндүрүс суруйар уонна ырыа айыа диэн олох өйбөр да хуоҕата уонна кэлин истэн баран айбыын хат бу үндүрүс ырыалааҕа эбит диэн истэммин хөхпүтүм. Уонна таһаамай билими ити чөрсүҥҥүн сылдьан иһиттэххэ кини ыллыыра олох били хайдары дьиэти биһиги оҕо кирэстээх уола диэн диэн дьэ киэн туттан кэпсиибиппа. Атаа уонна ырыаларын туоҕун бу миисэдэ ыллыыр онтон уонна бу кэлиҥҥи вот кини ырыалара тарҕаныан баҕарабын эмиэ атаак өссө да биһиги истибэтэхпит элбэхтэрэ буолуо ону биһиги билбэппит бу холобурун диэти бу бииргэ үөрэммитэ Миисэ Михаас Миисэ билэрдии Миисэ дии кини бу маннык табаарыһын ахтан санаан ааһара наһаа үчүгэй дии саныыбын. Туох это үчүгэй уонна наадалаах дии саныыбын. Бу маннык Биир үөрэммит оҕом бу маннык айа тута сылдьыбыта уонна кини маннык туоҕа ырыалара дьоҥҥо иһилиннэр диэн уонна иһилин диэн баҕарабын. Сөп, улахан махтал. Эти балалайкаҥ тугунан арымныбытыгын дибатта диир. Мин өйдүүбүнэн кини курбуһахтан кэлэригэр итинни балалайкаҕа, гитараҕа баян оонньуу буолан кэлбит. Хайдах оннук өйдүүбүн. Ол иннигэр туохтаах көннөрү ыллыырын ыллыыр этэ. Биир да ханна Аҥа дьылга окурбуһахха бара дигинэ быһыылааҕа ырыа диэн баран били кылааһынан туохтугун батта. Кылаас иһигэр били бырааһынньык курдук тэрийэр. Онно буоланна тик-так тик-так бириэмэни билэбин диэн ыллаабыт дии. Өйдүгүт тону ол? Ити бэйэбит бэһис кабинеппытыгар тахсан туран эрэ. Онно уккана дьонно ырыа айаллар эбит диэн чаһыы туһунан кылгас еще ырыаллаабытта. Онно буоллаана ити ырыалар атарҕаны бары баҕарабыт. Онон ма ити көрдөөн көрдөһөт таҕыс ырыаны ырыаны буллубут. Дьигинэн элбэх буолуохта. Ону баҕар сыыйа көстөн кэлиэ мин хаам эрэнэрим радио номонокка этэ. Студияҕа уһуллубута буолуо диэн. Онтука ити олохто кини үс ырыаны булан биэрбитэ уонна чаһаамай элбэҕи булан биэрбиттэр ити Фаюшиналар. Кинилэр улахан махталлаахпын. Онон ити ырыаларын мунньан-мунньан төһө баарын хомуйан баран биһиги бу быһаас баҕар бүтүргэтэ культура киинэ Андрей Евсеев аатынан гитарнай ырыа күрэһин тэрийбиппит. Аны ити хорохтор кэнэтэллэр дьигинэн гитарнай диэгин хааччахтаан астыҥ быһылаах дииллэр. Аныска холор гитар буоллаахпытына доҕуһулубартын көмүлдүүр курдук токкуйданар буолуо сөп. Аны билигин дьэ онно хыыс буоллахпына 13 киһи кыттыбыта. Араас сирдэртэн бааллара Горнай, Бүлүү, Дьокуускай, Буһунтааттан Күндэйэ, Элгээйи. Сөп, онтон билигин дьэ ол конкурска кыттыбыт дьон биһиэн бүрүүскэ тырыаларын хайда ылыллар эбит Оны, оны көрөбүт да. Дьэ Бу Үөһээ Бүлүү Андрей Иванов Дьикти диэн ааттаах уол. Бу уол гитара бастыҥ доҕуһуол диэн номинация ылбыта. Дьаһалта турарбыт билииһэ шуруповерт тутуох уол барбыта. Мин эмиэ санатым эйигин. Атын ырыа диэн биир сүрэ тылбытых иккис видеода баар Тобулу батаһын кэпсээнин, сахалыы сонунун, саҥалах бэйэкэн кэпсээнин, тойуктах бэйэкэн тойугун, эн кэпсэ доҕорум, эн кэпсэ, эйэҕэс тылынан эн миэхэ, эн ылла сэгэриэм, эн ылла, элэккэй ырыаны бэлэхтээ. Илэ хоро кэпсэтиэх эрэ, илгэ бар сахалыы тылынан, туойукпут күн сирин үтүөтүн, туппатын сиргэ кэрэни. Эн кэпсэ доҕорум, эн кэпсэ, эйэҕэс тылынан эн миэхэ, эн ылла сэгэриэм, эн ылла, элэккэй ырыаны бэлэхтээ. Эн кэпсэ доҕорум, эн кэпсэ, эйэҕэс тылынан эн миэхэ, эн ылла сэгэриэм, эн ылла, элэккэй ырыаны бэлэхтээ. Өндүрүскэ тугун майгынныы батты бу? Эн ылла сэгэриэм, эн Тугун майгынныы ылла, өндүрүскэ? элэккэй ырыаны бэлэхтээ. О, Валентин Николаев, Богуну, Ол кэрэ дойдуга халлааҥҥа сулустар чабыһа оонньуулара буолуо. Киниэне бу кэрэ көстүүнү көрөрү өрүс биэрэгэр тапсара буолуо. Киниэне бу кэрэ көстүүнү көрөрү өрүс биэрэгэр хаамай главный бир бу иккисine de bu. Василий Федоров, Бүлүү тыымпы. Бүлүү тыымпы. Төрөөбүтүнэ горнай үөрэнэр. Уонна күтүөттээн олорор. Василий Федоров диэн бу тапсы группа бар батта. Ол барабанщига. Оны ти аты бу хаар диэн ааттаах эрэнэн Самое главное били ылбыта. Виктор Ващенко группа. Говорит, Бу горный, горный кыга. Атымна Горный, Кыргызстан. Меха еще Бу кыз Кристина. Ох, ох, батат, батат. Мен жүлдері баға вот. Бу бетин ыраларынан алажыгын балай да билер кыз өтөтө. Бара атнатындырылды дейден стагат. Бу ме горный, бу эме тура бир жыл быта үчүгө бир жыл быта бол. Мариана Солдатова. Thank you. Бу горная кыа. Доҕорум-атаһым кэпсээнин, сахалыы доҕоттор сонунун, саҥалаах бэйэкэм сэһэнин, тойуктан бэйэкэм тойугун, эн кэпсэ доҕорум, эн кэпсэ, эйэҕэс тылынан эн миэхэ, эн ылла сэгэриэм, эн ылла, эрэккэй ырыаны бэлэхтээ. Аныллаары тул оонньуулар. Дьэ бу бии кылаас бу бирииһин ылбыт ийэлээх кыыс Настя ким кыыс ким Аха. Наташа Великина Туймаада Лигаллаах. Сахалыы дойҕохтоох сонунун, саҥалаах бэйэккэн сэһэниҥ, тойуктаах бэйэккэн тойугун, эн кэпсэ доҕорум, эн кэпсэ, эйэҕэс тылынан эн миэхэ, эн ылла сэгэриэм, эн ылла, элэккэй ырыаны бэлэхтээ. Чего-то кайдалларың. Бире хоро кэпсэтиэҕэрэ, илгэ бай сахалыы тылынан, тойукка күн сирин үтүөтүн, туох бу сиргэ бар кэрэни, эн кэпсэ доҕорум, эн Аудио кэллэ. Николай Бандеров диэн халыма уола. Өндүрүсүлэтэ буолбатах, кини буоллаан өндүрүсүлэтин аудио дэнэр ыыппыта. Атаар бу атын Алексей Потапов гитаралаатылар көрүш. Аудиотын сиитинэти. Буоллаана бэйэтэ били дыцыкулаахынын ол кии буолар дии. Туора силовой тугунан эбэлэбиттэн иннэ. Доҕоруом атаһым кэпсээниҥ, сахалыы дойҕохтоох дьонунуун, саҥалаах бэйэкэм сэһэниҥ, тойукка бэйэкэм тойугун. Эн кэпсээ доҕоруом, эн кэпсээ, эйэҕэс тылынан эн миэхэ, эн ылла сэгэриэм, эн ылла, элэккэй ырыаны бэлэхтээ. Бу ырыаны электрени билэхтээтин наһаа такииталбыт. Буоллаана Элгээйи ким этэй? Николай Семенов. Уус Алдан уола Кимирэ Бурнашов диэн. Доҕорум атаһым кэпсээниҥ, сахалыы дорҕохтоох сонунуҥ, саҥалаах бэйэккэҥ сэһэниҥ, тойуктаах бэйэкэҥ тойугуҥ. Эн кэпсээ доҕоруом, эн кэпсээ, эйэҕэс тылынан эн миэхэ, эн ылла сэгэриим, эн ылла, элэккэй ырыаны бэлэхтээ. көстүбэттэ. Эхо бу буоллаана Ньурба. Манчаары Ксенофонтов диэн ол кэргэнэ Кимира Руфова, Надежда Руфова диэн этэ Видеолары иһит көстүбэттэр. Өр туора билии сылдыттар. Бу Үөһэ Бүлүү Өргүт ити бастыҥ авторскай диэҥҥэ билии сылдыта. Ити авторскай баран эрэлэбит. Эргийэр сөрүүн тыал буоламмын Халлааҥҥа көччүйэн көттөрбүн Ол көстөрү туртайар былыттаах Дойдубун үөһэттэн көрдөрбүн Ол көстөрү туртайар былыттаах Дойдубун үөһэттэн көрдөрбүн Андрей сүрэтэ бу хоҕураны өйдөөн хаалыҥара табылыннаҕына көрсүгү бүтерин хаҕана бураны атын китолору туристиэх эптэ хаҥыттылар бэйэтиги тыһылар Сөп. Бу конкурс тэриллэригэр биһиэхэ холобура это бу хар бүтүгү биллэн турар буолла. Хаамырылар хамсаабыт уонна одноклассниктар улахан билии турааччылар дьэ уонна дьаһалта турарбыта, кулууп турарбыта уонна хаам улахан көмөнү биһиэхэ Виктор Ващенко оҥорбута. Хаам экэн бүтэһик үлэлээбит тещин язык диэн ити Антар эмиэ улахан аата таһырдьар биһиги биир кэрэбили иһирбит хаһаайына. Бүгүн кэлиэн баҕарбыт эрээри, те уһугуларбын көрдүү барар буоллум диэбитэ, табылла була бараһатыым диэбитэ гынан кыала кыайан кэлбэтэ. Холобура ки бу уолбут тиһэх ыллары кинини өйөөбүт аймаҕа киһитигэр устуйананы бу конкурс буоларыгар улахан өйөөбүт киһитигэр биһи манна аттытыр буолун иһин киниэхэ махтаныаххай. Сөп. Уонна те аҕай хонтааты кэстэһэ дьииппэр өндүрүскэ сыһыаннаах туһаммыт буолла даҕаны эрийэ тураарыҥ диэбит. Виктор Кимович Петрович Николаевич Николаевич Ващенко. Ага. Все. Дьэ, туохтаатыбыт? Аны туох диэн бар? Кинигэ бар, сөп. Сунтаар таныр кэһиилээхтэр. Бу хас сыллаахха тахсыбытай? 10 сыллаахха тахсыбыта. Маны буоллаана бу Анна Тотонова биһиги Саргылана Конобулова деген Уонна Ым Паскачина диэн бар дии. Марианна Паскачина хомуйан оҥорбуттара манна буоллаҕына холобура Кириэстээх нэһилиэгэ диэн Кириэстээх нэһилиэгин мелодистара туспа киирэ сылдьабыт. Уонна кэлин быраатым Бочуогубай эмиэ бааллар Артур Николаевич баар биллэн турар. Кириэстээх күндү мин дойдум уонна дьаһаамай эйиимии эмиэ баар эбит. Так. Уонна уонна биллэн турар манна биһиги өндүр үүспүт баар. Аха. Быһыдьар икки ырыата киирбит, дьикти түгэн уонна дьоһуннук туойдарбыт ити билигин аайыллыбыт Аа, онно уонна манна туох диэн суруйбуттар. Ааҕабын да. Киирии тылыгар гитаралаах уол диэн ааттыыллара кинини. Мэлдьи гитаратын тута сылдьар нарын-намчы ырыалардаах сэмэй майгылаах уолу Сунтаарга билбэт киһи суоҕа буолуо. Бүлүү биэрэгэр тахсара буолуо диэн тыллардаах ырыаны олус таптаан ыллыыра, ити ырыа дьон дууһатын туппута, ити ыраах-ыраах ырыаны этэллэрдин. Ырыаларынан мэлдьи дьону үөрдэ сылдьыбыт уол умсулҕаннаах айар үлэ үөһүгэр сылдьан олоҕун эриэккэс кэрэ кэмигэр гитара струната эмискэ быһа барарбытын курдук суох буолбута. Олох, таптал, айылҕа кэрэтин туһунан ырыалара ыллана, дьоҥҥо биһирэнэ турдуннар. Бу кинигэни көрдөххүтүнэ библиотека баар да маннык кинигэ. Кэлэн анаан-минээн көрүөххүтүн сөп. Һунтааттан үлэ кэһиилээхтэн кэһиилээхтэн уон аҕыс сыллаахха тахсыбыт. Дьэ уонна бу Һунтаар мелодистара, Һунтаар ырыаһыттара диэбиккэ дылы, Һунтаарга үлэлиир кэмигэр ыллыы кэмэ кирине саамай улаханнык өйөөбүт дьоннор Ангелина Файрушина уонна Хинтитов буолаллар. Ангелина туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Оттон билигин буоллаҕына, бу Сиэн Тиитэп ити араадьыйа биир итиэранан ханаатын эппитин истиэххэй. Андрей Евсеев Кириэстээххэ уонна улуус киинигэр Сунтаарга культура эйгэтигэр үлэлии сылдьан, культура уонна искусство колледжыгар кэтэхтэн үөрэнэн режиссер идэтин баһылаабыта. Олоҕун тиһэх сылларыгар дьон-сэргэ сөбүлээн сылдьар Тещин язык диэн спорт-туризм комплексыгар таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Айар үлэтэ киэҥ эйгэҕэ биллэригэр, ырыалара тарҕаналларыгар Сунтаар киэн туттар мелодиһа Ангелина Файрушина, Айтал бөлөх салайааччыта Юрий Спиридонов сиэн Тиитэп көмөлөспүттэрэ. Саха культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Айтал бөлөх салайааччыта Юрий Спиридонов сиэн Тиитэп. Андрей Евсеев Өндүрүүс Боһунтаар сирин чаҕылхай талаана. Аан бастаан кинини кирэстэххэ көрсүбүтүм. Онно бэйэтигэр холоотоххо улахан баайы гитаралаах уолчаан бэйэтин ырыатын кэлэн ыллаталаан биһиги онно концертыы таххаарыттахпытына ол көрдөттөөбүтэ улахан өһөхтөрбүтэ. Тоҕо диэтэххэ, бу кини ырыалара дьикти баҕайы бэйэтэ туспа гармониялаах ырыалар этэ. Уонна мелодиката эҥинэ атына биһигини улаханнык сөхтөрбүтэ. Онтон ыла Өндөрүүстүүн ыкса билсэн, онтон Һунтаарга көһөн киирэн манна эмиэ онно манна бииргэ концерттыыр да этибит. Биирдэ иккиэйэҕин концертаан турабыт. Иккиэн гитаранан. Үрдээх талааннаах көрсүө эмэй бэйэтин кэпсэнэ сылдьыбат. Көнөһөрүннээх уолата Өндөрүүс. Кини бэйэтин ис туругун барытын бу анааргыырын, гынарын, үөрэрин барытын бэйэтэ ырыатыгар тиһэн таһаарар этэ. Тыллара, тылларын игин кини улахан иҥнигээһи уох бэйэтэ суруйталаан улайааччы хоһооннорго улаханнык наадыйбат быһыылаата, Дотаһы Бүлүү көрбөх хоһоонугар уруйар. Кини ырыаларын элбэх киһи ыллыыр. Саха эстрадатын улустара да ыллыыллар. Уонна да мелодиката үчүгэй буолан кини ырыалара хаһан баҕарар кэрэхсэтэллэр дьоҥҥо. Уонна биирдэ Ньурбаҕа гитарнай ырыа фестиваля буолбута. Онно Өндөрүүһүдьэ бар да бар диэн хаайаммын олох попутка тутан бэйэм бу таһаараммын атааран онно барбыта Өндөрүүс. Баран Гран-при буолан сыаналаах гитара бириистэнэн үөрэн-көтөн кэлбитэ харахпар бу билиҥҥэ диэри баар. Онтон үөрэн ырыа бөҕө айыллыбыта. Уонна ханнык даҕаны балаһыанньаҕа кини бу доҕорум, атаһым диэн буолла даҕаны, доҕор туһугар буолла даҕаны тугу барытын быраҕан көмөлөһөр уонна этитэ барбакка барытыгар сөбүлэһэн үлэлээн иһэр этэ. Аны туран илиитигэр уус этэргэлли туппута барыта көмүс буолар диэбиккэ дылы үрдээх туппута ону-маны уһаммыта наһаа үчүгэй буолааччы киниэнэ. Дьиэтигэр ону-маны оҥортуур этэ, скаптары оҥорон кээһэр, үчүгэй баҕайы долбуурдары оҥортоон биһэр, туттар тэриллэрин эҥин барытын хадьа харыстаан уураан бу наадалаах хаптар диэн булан атыылаһан бу маннык наада диэн ото уһанар киһи оннук буолар. Онон дьэ мин быраатым кэриэтэ саныыр Өндөрүүс ити өссө даҕаны ырыа уһуруллуо хааллаҕа, өссө да олоруо хааллаҕа. Дьабаккатыан диэбит курдук. Эдэр сааһыгар барда. Өссө даҕаны кини ырыалара айылла туруо этилэр. Кини бэйэтин санаатын хоһооннорунан этиэ, ырыаннан хоһуйуо эбитэ буолуо. Аны билигин ото билигин Өндөрүүс биһи мэлдьи баар. Куруук өйдүө иһдьибит быраатым барахсаны Өндөрүүһү. Ити курдук хиэнтиитэттин оттон хакайра барыта билэр киһи. Хака рок музыкатынан дойдуга аты дубутайтал хаамай бас көс киһитэ. Оттон ити халгы кэпсэтэ буоллахха Курбах сылдьар кэннэ Нина эмиэхэ аадырыһын булан биэрбиттээххин. Өйдүүгүн да Уолгутун кытары лахивяскытын быһымаҥ диэн онтон хуруйсара тибит ол кэнниттэн уонна көһөн кэлээттааны үйэн бастаан бие бие холорбуттара аҕыйах кэмҥэ онтон ити абаан хартыыннаан бардахтара дии. Дьэ уонна ол кэмҥэ хаама дьаалтыспыт дьоно бу Ньукулай Хоппуонабыстаах буолаллар. Куолайга оттуһуддьан куолай туһунан ырыа айыар диэри. Аха, онон дьэ бу Сергей Максимов Сергей Николаевич дьол хаҕана хайдаҕа ити туоҕа туолтугунан кэпсэтиһэ көрдөбүт. Ол хаҕанааҕы кэмнэри санаатахпыт онно барыда диэрэттибит кини оҕо кыччыгый. Наан мин атын кэннигэр олорор акка мэҥэстэһэйдэбит. Онно потом бэйэтэ бэт хайаҕас диэтэллэрин курдук туох санаабытын барыта таайга сылдьар үчүгэй үтүө уол этэ. Майгылаах үлэһит эрдэ киһи эппитин барытын толорон иһэр. Хатабыла диэн ити иэн тиитэккэ сиирин көрдүк киддик уус этэ. Барыны бары хатыйда. Уот өттүгэр да туох ат кини хатаабатаа диэн уохта. Уонна биир үчүгэйэ буоллаҕына олох көрөрдөҕүнэ ким барытын өйдүүр этэ. Ессака хайдах өйдүүбүтүн, ким хайдах туттубутун барытын. Дьик дьикти памяттаах киһи этэ. Уонна бэйэтэ да барыта онтун. Уонна ити баран иһэн ол кимнээхпити страховка хибиэтэ диэн билбитим. Ол кинилэргэ наар хидьэрэтим дии онно хоһоон хуруйар этэ дэгини. Дибиэтэ. Онно онно таккан үөрэнэбин хайдах хоһоону хуруйарга диэн. Олохха кини кыра бу онно манан ти айар талааннаах киһи химмиир оҕо эрдэҕиттэн хайдах биллэр эбит. Химмиир ол тахсан онно хоһоон манна куруллар эбит диэн интэриэһиргээн онно хоруйтаран даже. Уонна бэйэтэ ол болокунуоттаах этэ. Ол болокунуотугар эмиэ хуруйталаабыт буоллар этэ. Окуоппаҕа таммын эҥин диэбит Оонньоҕуна сылдьаммын үчүгэй аһар үчүгэй оҕо этэ ырыаны таптыыр киһи ханнык баар ырыаны таптыыр киһи үчүгэй киһи ырыаны таптыыр диэн мин үчүгэй хайаҕас санаалаах үтүө санаалаах киһи ырыаны таптыыр ханнык баар киһи Оттон ол Илин күөлгэ оттуубут барыта күөх, барыта үчүгэй, кидьик киһи эрэ айыах, ыллыах курдук кэмнэрэ бар. Оннук хайа. Онно ол мин этэ. Мин ырыам бата. Ол куолай ырыа тылларын өйдөөбөппүн да? Ырыа Хойуу оттоох ходуһаҕа хорсун хоодутуоттар хоннохторо аһыллан ол хотуурунан хойуу от охпут диэбит курдук оннук барыта үөрүү көтүү аргыстаах итиэппэ Өндөрүүс уонна Туобан Тойбохойго ол детдом олорор кэмигэр онно аан музыкаҕа онно кини туох үөрэммитэ балалайкаҕа онтон курбуһахха баран дьоһунна айынна хайдан кэлбитэ. Ол гынан баран курбуһахха аһара жесткайдар диэбитэ. Манна хаста да күрээн кэлбиттэрэ. Ол кэлэ кэлэ сатаабыттарын ол аны аара Дьокуускайга кэллэхтэрин аайы тутан ылаллар эбит. Төптөрү таара туран. Онтон биирдэ Сөлө туттаран кэлээхтээбиттэрэ. Онти биһиэҕэ эмиэ тулаайах дьэ оҕо эрдэҕиттэн тулаайах аһара ыарахан тулаайах олоҕун билэр буолан инник кыылы-үөлү тулаайах илдьэр оҕону аһара аһыныгас дууһалаах этэ. Биллэрэн кини чугаһаппыта дьиҥинэн өндүрүстээҕэ биһиэхэ. Онон аһынталыыр, таайдаталыыр дьээдьэттиир. Онно киирэн ол һааска олорор, онно хараҕыттан уу төһүүр олорор, атаак бэйэтэ маннык ытаабат, хараҕыттан уу үүрэр онно кэпсиир. Оннук ыарахан олоҕу ааспыттар уолаттар. Онтон өргүммэтэхтэр дьабараабыттар. Кэлэннэр. Үндүрүүс диэн ата үчүгэй аһарымаан киһи бар. Эрдэ бараанла үчүгэй киһи аата умнуллубат ото дьэ бу эһэми Мэхээскэ махтал итинник олох умнуоххунаада ума кириэн ыытарын аһары дьэ дьонно киһи барыта хайгыыр дьыалата Бу куолай куолай диэн эрэ мин биир түптүнү дивинэ. Тылларын халгы булбут киһи ол ыксаатахпытына ол майгыннатан халгы хуруйаҥа Александр хата хуруйан биэриҥэ иккис күплетеген диэки. Маннык этэ. Биир күплет эрэ дивин. Токкодууһаҕа хорсун ходуот уолаттары хоннохпутунаммыт хотур тутан киирэбит куолай-куолай эбэкэм кэрэҕин даҕаны илини күөлүм барахсан күндүгүнэн миэхэ куолай-куолай эбэкэм кэрэҕин даҕаны илини күөлүм барахсан күндүгүнэн миэхэ Иккис көстөн кэллэ. Халк бүгүрүҥэ кими ансамбл гыдыллыты. Оға қааска уох, дескос би би би. Оттон булаанаман Алтыга кестер буллахпытына бу биһиэхэ бу килиэстээх Виман куоластаах ырыаһыта Альберт Данилов кэлэн олорор. А, дьэ ыллыгын да. Иһитиннэрээри. Биликин бу ырыатын да. Манна олорор Ханна кыбылдыахпын манна олорор ини. Марианна Өндүрүүһү мин оҕоһааһын улаханнык маннык өйдөөбөппүн буолан баран эбээтин кини ийэтин абатын билэттиибин манна хоппос аҥа тэриллэрин хаҕана ыал буолбуттара аҕата туох да өйдөөх ытыы эдэр сылдьан тустууга мыһылаҕата космонавт бүөккэ туох да ытыы баҕайы музыкаҕа талааннаах диэтилэр кырдьык оннук истэр этим кини байаанныырын уонна ийэтэ Өндүрүүс ийэтэ эмиэ ырыаһыт этэ химик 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 аара үчүгэй диэн бардах диэн быртах буоластааҕа да бэйэтэ кыра эрээри инньэ гынан ол аҕата хеттуун сыллар кэннилэриттэн Бүөккэ кыта дьэ били Мэкэйгэ һылгы ким кыра тыл роман диэн киһи һылгы Көрөһүттаан онно оттея бара сылдьан онно аһаан бараннар ол киһини быһаҕынан анньаҥа баран ити ыал олоҕо түөрэмнээбитэ. Олоҕолоро барбыта онтон ийэлэрэ хаатырыыры буола хаалбыта. Инньэ ити оҕолор детдом устунуҥун улааппыттара. Өндүрүүс кэлин ити үлэһит буоламмар кэлбитин кэннэ манна бииргэ аһара алтыһана дьиэппит кини байааҥҥа Эмиэ аһары үчүгэйдик оонньуур этэ гитараҕа. Оонньуурум курдук, просто иэйэн олорон мин ону уонна курбуһахха сылдьыбытын кэпсиир этэ, ону мин курбуһахха ханна эрэ олох билбэккэ ырыаларбын ыллыыр, ону Бу хантанар онтон үөрэнэн кэлбит ырыалары быһыылаах. Ырыа айабын эҥин диэн олох эппэт этэ. Бэйэтэ. Оннук ис-иһиттэн эмэ гитараннан ыллыыр этэ, баяҥҥа да олорон эмээр ыллыыр этэ. Бииргэ качыгаардыы сылдьыбыппыт. Табаҕа эмиэ олорон үлэлии түспүтэ, онтон манна кулуупка үлэлээбитэ, онтон устунан баттыһаан кулуубугар эҥин баран итиннэ Паюшина, Ангелина Паюшиналыын аара бииргэ тапсан үлэлээбиттэрэ дии саныыбын, онно баттыһаан кулуубугар онно гитаралаах уол эҥин диэн концерт эҥин тахсан эҥин ити кэлин улаатан баран Өндүрүү Сунтаарга көрдөҕүнэ үөрэнэ кэйэн дьэ кэлэн эбэһээт тохтоон болҕомтолоох кэпсэтэн арахсааччыбыт. Ити өлөр сылыгар эмиэ айын уһуммат тахсаахтык били остулу остулу чайнойдаах киһиэхэ чайдаабыппыт онно юрба кэссэппиппит наҕылыччы онно билбэккин буолбут которуох буолан хаалар онно айар талааныгар киһи билиэ киһи мен ылбычча киһи били били оҥостуохтаах уустук баа курдук буолан баран били чахчы дьаныһан үөрэттэххэ ылланар ырыалар быһылаах ырыалара хайдары биһиги былыргы били ырыалар үөрэммиттэрин аныгы ити тэтимнээх ырыалар өйбүтүгэр өйгө киирэр быстар дууһалар иҥмэт быһылаах Үндүрүүсэ ити туох ахтыллаһыдьар итинник туохтуура үчүгэй ити туох Киристээх мелодистара диэн кинигэни маннык этиилээхпин холобур Киристээҕи билиэ буоларыгар ханнары бюджеттан хайдах көрдөрөн кинигэ төһөрө туоҕунан эбии типографияҕа ханна бу бэчээттэнэ түһэрэ буоллар хатаныах быһыылаах итинник буоллаҕына оччоҕуна курдук туох буолта ол биир баар улассыһан онон улаханнык тарҕаммат ити киэҥ билиигэ тахсыбат диэн этиилээхпин. Ханнык кинигэ дэттигин? Маша, Киреста мелодистар. Мелодистара диэн ити кинигэ. Хунтаар гене ол. Аа, хунтаар гене. Ото Кирестаах мелодистара да диэн кыра тек-тек оҕус баар буоллаҕа. Аа, токколго ханаа да бите. Сөп, Алик махтал. Види, Файрушинаны дебде аттыбыт саныырбат дии. Анга Файрушина кыдьыгайа бите, өндүрүйү. Уонна өндүрү сыраларын ыллыыр билите. Бил бу Анга кэлиэгэр буолбут биир кэнсиэргэ операна балет театрыгар кини репертуартан биир ыллаа диэбиттэр. Сен истэн истэн бараммын биир күһүн диэн ааттаахларын талбытым уонна хайда эрэ эрэ өндүрүскэ да хайдахты диэн аатын. Онтон кыдьык өндүрүскэ диэбит. Сеп билин ол ден истиэххэ онно халгы бу эппитин де баран кыргыттар наһаа көмөлөһөллөр диэн бөнүрүсүлэн тарҕатарга уонна икки дьыллары кимилеттен даҕынан буолбутун диэн уонна дьэбилин бастаан Ангелина ырыт истиэххэ уонна халгы бу ким Елена бу передача биириигэ араадьыйа биири тиэрэ кэпсээбит истиэххэ. Ахсын алла Өмүрүк куйаас күннэрбит Қарын қампа көк сайын Сырдык сылаас күннэрэ Күллэ солло үөрдэ көттө Күлүм чаҕыл саҕынна Күлүмүрдэс көмүс өннө Күһүн кэллэ дойдубар Күллэ солло үөрдэ көттө Күлүм чаҕыл саҕынна Күлүмүрдэс көмүс өннө Күһүн кэллэ дойдубар Саһар охсон аллылар Саһарҕалы кыстылар Чэмэлиир чараҥнар. көмүс өҥнөөх Күн кэллэ дойдубар Күндү саллыырды көттө, күлүк чаҕыл саҕынна, күлүмүрдэс көмүс өннө, күн кэллэ дойдубар, күндү саллыырды көттө, күлүк чаҕыл саҕынна, күлүмүрдэс көмүс өннө, күн кэллэ дойдубар, күлүмүрдэс көмүс өннө, күн кэллэ дойдубар, күлүмүрдэс көмүс өннө, күн кэллэ дойдубар. Куолаһын истэн билбит буолуохтаахпыт. Биһиги Сунтаарда биир олус ытыктыыр уонна киэн туттар киһибит Ангелина Файрушина. Мин бу ырыаны ыллаан турабын. Ангелина ырыаларын таҥыллыбыт киһиэхэ ырыата тал диэбиттэригэр урут хаһан истэх ырыабын быран талбытым, онтон кэлин билбитим үндүрүс киэн эбит. Ангелина Файрушина ол курдук олус истиҥник тус дууһатыгар ылынан бу ырыаны ыллаабыт эбит дии санаабытым. Кэлиҥҥи кэмҥэ Елена уонна Розалина Файрушиналар ийэлэрин суолун салҕаан Андрей Евсеевтардан тарҕатарга күүскэ үлэлииллэр. Бэйэлэрэ да ыллыыллар, дьоҥҥо да ыллаталлар. Эстрада ырыаһыта Елена Файрушина. Биһиги Андрей Евсеевтэн кып-кыракый эрдэхпитинэ билсэбит. Кини буоллаҕына биһиги ийэлээх аҕабыт чугас доҕордор этэ. Хата билсиспиттэрин этэр буоллахха, бу папам эппитинэн урут мама буоллаҕына папаҕа кэлэн баран эппитин биир кыыстаах уола баар наһаа үчүгэй айар наһаа үчүгэй ырыа баар диэбитэ. Онтон ол кэмтэн хандаары билсиһэннэр бииргэ ыллааннар, бииргэ гастроллааннар өр баҕайы наһаа үчүгэйдик билсиспиттэрэ. Мама буоллаҕына ол дядюшка ырыаларын ыллааччы. Биһигини оҕолор бары дядюлары диэн ааттыыбыт. Вот Роза кып-кыракый эрдэҕинэн кини ыраах-ыраах дьиэлэрэтин наһаа үчүгэй этэ сүүсчүн аастаах быһыылаах этэ. Оннук курдук кини ырыаларын барытын билэр этибит, баччаана диэри кини ырыаларын наһаа мелодичныйдар диэххэ наһаа киһиэхэ тиийимтиэ тылларынан даҕаны, мелодиятынан даҕаны, оннуттан кэлин буоллаҕын бу кини бэйэбит көрдөөн ырыаларын Барытын устубуппут, кинигэте кэпсэппиппит, оннута итигэ хомуска эн кэпсээдиннэринэн түөрт буоламмыт ыллааммыт. Мин Роза, Сахамин уонна Эрчим буолан ыллааммыт. Этигэ хомустаннаннар буолбуппут. Уонна кини урут буолан гитаралаах уол диэнин ааттыылларын өйдүүбүн. Онно концертаабыт эҥин баҕалаатым. Тоҥуон хэттэ тоҥуон аҕыс сылларга буолуо. Наһаа үчүгэй мелодист, наһаа үчүгэй ырыа толорооччута, автор, мелодист олорон ааспыта, ону биһигинэн кини кини кытта билсэрбитинэн киэн туттабыт. Дьиҥэр наһаа үчүгэйдик үлэлиир эбитэ буоллар, баар эбитэ буоллар, өссө даҕаны ырыалар айылла туруохтар этэ, өссө даҕаны дьон бөҕөтө кинилэрин ыллыы туруо этэ. Итинник кэлиҥҥи да көлүөнэ ырыаһыттар ити уруккулардаан буоллахха миикшэдик ахталлар биһи буолбутун. Аны туран ити маатын аһабытын курдук режиссер үөрэхтээх сөп. Культурное искусство колледжыгар Ольга Аполлоновна Стручкова диэн куратордаах этэ. Ити Евгений Хлопков диэн эмиэ бытаатыр режиссер үөппүтэ. Билигин культура колледжын директора Захар Никитин киниэхэ үөрэммитэ. Татьяна Чаранская диэти театрын директора киниэхэ үөрэммитэ. Сөп. Дьэ ол быстыра биһиндириспит киниэхэ заочник быһыытынан кэтэхтэн үөрэнэ сылдьыбыта. Дьэ, Ольга Аполлонованы буламмын, онно биһиги Ольга Климентовнабытын сыһыараммын урук однокурсниктарын, однотиошниктар көрдөөн булан, биир видео булан ыыттылар эптэ. Бу эһиги кэлэ турдаххытына дьэн иһи да хашайдаан бүттүө хайаатыа быһыахтаахпыт иһитэр быспатыбыт, бириэмэтин ыһырынныбыт. Оттон көрүөххэ манна бу культура колледжыгар үөрэнэ сылдьан бу испэктээк тоҕуон хэттэ сыллаахха турбут дэриэбинэ дьээбэлэр диэн испэктээкилгэ биһи уолбут кыттыбыт. Эрэ көрүөххэ Мунньах бөҕөтө. Оҕонньор. Оттон иккис, эһиги бары таптыыр, убаастыыр киһигит, эдэр специалист, ветеринар-осеменатор Икки чаастар спектакль барды көрө барбаппыт. Өндүрүс баахырдын баан булбуппутуна. Уласта. Бу спектакль жүз Дьылҕаттан ыйынан билбэппин, иннибэр туох ханнык күүтэрин. Өрүү дууһам кэтэһэрин, өрүү дууһам кэтэһэрин. Итинник үөрэнээччибит биһиндириспит ити оруона это арааһабаста курс эбитэ буолар. Мин иккис кыһыттахпына тиийбитэ быһылааҕыт. Мин тоҕуонаҕас бүтэ бүтүм тоҕуон этте. Ага. Ити ким үрэтэ эбитэ буолла хайдаары бэйэтин дьылбат Бэйэтин диэн эбит. Киниэнэ да? Киниэнэ гэнэ. Мин ол истибет аҕа Истиилэ майгыннын. Истиилэ майгынны кини аһара майгынны уонна хайдары бэйэтин дьылҕатын этиппит курдук тыллардаах. Бу өстөгөл бу биһи Оленьковтар Климентовна мактаны хамаарам баһассыр колледжтаргы таһатааттар үс күн буолла ити однокурсниктара хайын ыппаккалар буола баһассырда тиэ флешканан ылан бэйэтин үлэтигэр аҕалан бэйэтин компьютерщигынан ыттаран манна биһи хас чааһы быһайдар нэһиилэ хачайдаабыт ити нэһиилэ туохтааммыт бу дьэрэбиттен буланан бириэмэтин урунан көрдөрдүбүт. Онон биити биһи уолабытыгар онно ти кини тугар однокурсниктаргар Валя диэн кыыс бар, Сусанна диэн бар, билэсилер была онна Ольга Павловна Стручкова диэттимди куратордара үгүс барысы киһи. Сәп мактанык онна билигин өндүрүс бэйэтэ ыллын истиэххэ этилээхпин күннэр дьыллар диэн ааттаахыры хайдара бу өндүрүс ылан истэн баран мен биир товарыһым Мүрүчээн диэн ааттаах бөлөх гитариһа Свинобоев Гаврил Гаят диэн киһи барсы. Ол киһи бу тугу эрэ этитэр эбит ыларыгар диэбиттэх. Онон билигин биир ылан истиэххэ күннэр дьыллар диэн ааттаахыры. Өндүрүс бэйэтэ ыллыыр. Сотору күн сирин көрбүтүм, сүрбэ ордугун алтан сылын Өрүлэхтик амайгыга бэлэтэннарым. Туохтан үөрүлэҕин, итиннэ мин бар көрбөппүн. Кырдьар кырыстаахына күүсүллар бир хатыгыларабын. Күннэр дьылларым ос курдук, олуста түргэнник аалар. Олмучум пулунан сикке тылы көтөллөр. Күннэр дьылларым ос курдук, олуста түргэнник аалар. Олмучум пулунан сикке тылы көтөллөр. Ол эрэнинэр күн сырдыгар, олохтон бар буолта кэрэтин. Барбатар гынан ара дойдуга эмнем олоҕум суолуна. Сотору күн сирин көрбүтүм, сүрбэ ордугуна алқасын. Өрүлэх быга майгыга бэлэтэн арын. Күннэр дьылларым ос курдук, олуста түргэнник аалар. Олмучум пунуругар сиккер тылы көтөллөр. Манна быһаас конкурс ыыппыппыт кэнниттэн ити Нина Валерьевнахтан аһарбыта Лика Мотосова диэн биир талааннаах киһилээхпит. Кини бу Аартык диэн эмиэ биир киэҥник биллэр сайтка бу конкурс түмүгүнэн онно бэйэтин ахтыларын суруйбуттаах. Ону киһи маны элбэҕи туох түркүө оһох гынан бэйэ холор бу сайтты киирэн көрөн булан ааҕыаххытын сөп э Олону маннык биир абзац баар оскуолаттан ырыа тойук аргыстаах дьиэбит диэки дьэрэҥкэйдээн иһэрбит харахпар бу баар. Арыычча улаатарбыт диэки оҕолор күлэлик оҥостон эргэстэспэт буолбуппут диэбит. Тиэнэ хайдах баарынан наһаа элбэх элбэҕи уһуруйбут. Ол сентелика туох диэн этиэххэ ол туруору быһаччы утары этэн кэбиһэр тыллаах олус күүстээх журналист. Билиҥ журналистар тентик киһи олус аҕыйах. Эми били номенклатура киирэн хаалбыт дьоннор холоро лика курдук хатаан суруйбаттар мин холоро ким олус хайгыыбын ликаны. Аха. Сөп онтон буллаана билигин туох диэн Хин бу кириэстээх кытары хин хитимнээх курдук буолар эбит өндөрүүс бөтөлөлөрө тарҕанара кини ырыатын аан бастакынынан эстрада биллэр дьоннортон Мария Соболева ыллаабыта сөп билэргэ курдук Маша Соболева биһиги Юлкабыт Александра Филиябыт кэргэн этэ биир кэмҥэ онон билигин ити Мария Егоровна кэпсиирин истиэххэйин Тимир радиоттан быһатарды. Өйүүн үс чаастан Саха радиотыгар передача тоҕустулары барыаҕа. Андрей Евсеев ырыаларын саха эстрадатыгар аан бастакыннан Мария Соболева ыллаабыта. Бииргэ улааппыт киһитэ буоламмын, бу үс ырыата киэҥник тарҕанарыгар төһүү буолбут иһин Машаҕа улаханнык махтаммытым. Мин Андрей Евсеев Үндүрүс Элеккий ырыаны бэлэхтээ диэн ырыатын репертуарбар киллэрэммин күн бүгүҥҥэ диэри ыллыы сылдьабын. Аан бастаан Сунтаарга, Острогка тиийэн бараммын Туймаада ансаамбыл кытары ыллыы сылдьан гримеркаҕа олордохпуна арай таһара уолаттар хосторуттан гитараннан ырыа иһиллэр. Ол ырыаны истээт даҕаны астыммытым ахан олох сөбүлээт даҕаны биирдэ баар буола түспүтүм уолаттар хосторугар ким ыллыырый диэммин. Онтон буоллаҕына көнүө баҕайы Күссүө баҕайы уол гитараннан ыллыы олорор эбит мин ырыам диэбитэ Өндүрүүс. Эбит онтум онно дьэ бу Өндүрүүһү кытары билсэн бараммын баалыста миэхэ ырыаҕын биэриэн дуо мин ааллыахпын баҕарабын диэбиппэр ылан баҕар былаххын алыыр буоллаҕын диэтин бэлэхтээбитэ. Онтон ылата ыллаан, билиҥҥи диэри ыллыыбын, уонна наһаа астынабын. Сахаминнаах игин ити эдэр оҕолор эмиэ сөбүлээннэр, бэйэлэрэ аныгылыы тыыннааннар ыллыы сылдьаллартан. Оннуттан онтон ылата бу Андрей ырыаларын хастарыытын истэн билэбин. Бу Өндөрүс ырыата диэммин, кини ырыата барыта ис хоһооно үчүгэй баҕайы, хайда эрэ Онно олох бэйэтигэр барсар баҕайы ырыалар бэйэтин курдук элэккэй баҕайы, намчы баҕайы эрэ бэртээхэй баҕайы ырыалары айан ааспыт уол диэн билэбин билигин өйдүүбүн, саныыбын уонна махтанабын. Итинник ити Мария Соболева үлэ талаан да кыра истэтиэхтэри. Бу аан бастакынна атын киһи улахан эн аҕатаһар була тугу эрэннэр өйдүү саата бастаабыт Буоллаана ким доҕуһуолун Иннокентий Гаврильевич Кестин оҥорбута. Эми холоор этэ аамай били айыллыта тахсар кэмигэр киһи улахан ырыаһыт барыта киниэх барар кэмигэр биир бастакынан оҥорбут аранжировката бар Кескинан холуура икки улахан киһи биһиэн үс ырыатын инникинаннар киэҥигэ таһаарбыттар. Сөп. Мин буллаана өндүр үс хастарыытын айарыгар аттыгар баар этин диэн олохпут диктоқтааны хымыйалга этиэхпин сөп. 92-93 сылларга быһылаан манна бу кулуупка үлэлиир Артур Николаевич Захаров директордаах. Ол кэмҥэ ити Өндүрүүс бу Леонид Иванов Лүҥкүрдүөн баар ити би урудьуппут быраата Дьаархан билигин звукорежиссердарын бараларын үөрэппит киһи уонна мин буолан манна биирдэ үһүөн кэссиэрдээн турардаахпыт. Ол кэмҥэ онно биир эмискэ бу билигин олорон өйдөөн кэллим. Манна курдук арай кулуупка киирбитим уу чуумпу кулуупкара ырыа иһиллэр. Ким даҕаны уһуох ону манныгар ыллыыр Эн эн сырдык мөссүөҥҥүнү көрөрү, ыпырас куоласкын истэри, субуллар суһуоххун бигэри, ыксары кууһаммын уурары диэн арыылыы турар эбит. Ону кэтэһэн туттум, кэтэһэн туттум, хите хатылан хатылан турар арай. Онто киирдэҕин да. Вот таһалгыта диим. Хабыссан эти. Кыайан куплет найбакка турабын диир. Ысыллаара диэтим. Иккис гитараны ылды онно ыллаата, эми ыллаата хитинник. Онтон буллаана ман ыллаата эн сырдык мөссүөҥҥүнү көрөрү, бырас куоласкын истэри, субуллар суһуоххун бигэри, ыксары кууһаммын урары. Онтон эмискэ ыллаан кээстим, ол аҕатын мааны. Мин хитрым билдэм диэтэ. Мин кэллиим эйиэхэ, уун киэҥ айантан, эргиллэн кэлиэххэ ойрар дойдуттан, аҕаллым кэһиибин, бу истиҥ ырыабын, эйиэхэ анаммыт амарах тылларбын. Мин кэллиим эйиэхэ олустук тиэтэйэн, эн миигин күүппүккэр бүтэйдии эрэнэн. Эн сырдык мөссүөҥҥүнү көрөрү, ыраас куоласкын истэри, сууллар суһуоххун бигэри, ыксары кууһаммын урары. Дьэти, халгыта хуох төбөттө көтө хаалбыт, хойук көтөрүйдүрүтүн биирдэ өндүрүс ыллаабытын запиһин истибитим, ону көрдүһэтибит, булбаппыт. Эптэ. Дьигинэн ол кэмнэргэ, ол иһирдьэр кэмнэрбитигэр манна Ити кулууп сыанатыгар ырыабаҕыт уһуллубута, мин да ыллыырым, Өндүрүс да ыллыыра, Лүҥкүр да ыллыыра, үһүөн бииргэ да ыллыырбыт баар буолуохтаах этэ. Дьэ ол записьтары ким оҥорор этэ диэхтий? Алексей Васильевич Корякин оҥорор этэ. Көрдүһэ тааттыбыт ханнары кимиэхэ эрэ ыһытар ини. Ол кассета диэн батта. Оны буллахпытын өссө өссө сирбаҕырылар тахсан кэлиэхтэрэ этэ оны дьэ бу нэһилиэк баһылыгын быһаачтыгар онно биир кылааппыт кэлдэ киһи пуойуннахпытыгар онно улахан меломан Алексей Корякин тыллайыгар. Атын басатан туран бу Өндүрүүс ырыаларын, аатын үйэтитиигэ бу күүскэ үлэлээбиттэр диэн антиклассного табаарыһа Натас Тимонекке уонна бу Харгытыгата культура киинэ үлэһиттэригэр уонна ити кылааһым оҕолоругар улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Өндүрүһү биир үлэннээх оҕус буолан кырадааттан билэбин. Ол оҕо кыраһадьынан ол диэки олоро сылдьыбытым. Уолаттарынаан эҥин оонньуурбут аҕанаттан биир бириэмэҕэ алтыһа дьуттардаахпыт. Оҕо сылдьан ыллаабат этэ. Онтон ити арыылаатан баран курбуһахха баран кэлбитэ да онтон кэлэн баран киһибит ыллыы буолан хаалбыт. Уонна баян оонньуур этэ, оны гитара, балалайка оонньуур этэ. Оны биһиги тутараламмыт улахан улаттарбыт, тутараламмыт дылла таһатыбыт. Оны ырыа билбэппин диэн индийскэй ырыалар ыллыыр этэ. Өйдүүр болу иччикиданна иччикиданна ырыалар даҕаты просто оны да оскуолада хаган ыллатар этибит, хинне оонньууда хаган ыллатар этибит, аһар ыллыыр этэ оны. Онтон кэлин дулаата төттөрү дьэ хайдах даша болсун мин бэйэм туохха баран аллаабыт үөрэнэ. Онтон кэлбитим үөрэнэ үлэһитим буолама кэлбитим кэнэр өйдөрү манна дьэ кулуупка туох үлэлии киирбит. Оттон класс поддержкалаан үлэ аҕалбыт этэ охранник этэ кинигигинэ. Ол гынан баран ди киэһэ өттүгэр улаҕанаат ыччаттар диэн биһиги. Онно биһиги оскуола ыччаттара диэн мен онно Николаев Толя Кирмен Ильич уола уоламмыт это постоянно клуб кэлэбит. Ол хаҕалаата Елисей өйдүү буолуохтаах кулууп хаҥа киэргэтиитэ Туолбут туох бырааһынньык киэргэтиитэ барыта ыччатынан барар этэ. Онно биһиги боруоста да доброволецтар кэлэммиттэн киэргэтээччи түүннэри. Олортон ыллыыллар, олортон ырыа туохтан устаабыттарын көрөн баран, ол хаҕана били туох үөдүйэн барбыта. Магнитофоҥҥа ити бэйэ мелодистар ырыалара эн тахсан киирэн барбыттарын ол аҕана буотаҕа олоххо хөп түбэһээри ырыа устуохха диэн буолла. Оны эргий ба били эстрада баар этэ. Эстрада гынаттаах аппаратура бэйэтин уһуруган эстрада диэн түөрт динамиктаах добоччулахан пульттаах ол хакка тахин современный хоҕус этэ бириэмэтигэр. Онно дьэ специально шнуригин оҥороммут, подключайдааммыт магнитофон буламмыт онно уурбуппут. Онно куһаҕан өндүрүс куолаһа атын этэ. Билиҥҥитин курдук буолбатах этэ. Өссө иһинньигэс этэ. Боруос үрдүк баатыгыллыыр этэ. Ипинньигэстик онон кини улаҕатын барылатарын ыллыыр этэ. Отумака эһэбит истэбит оскуолаттан истэ буоламмыт бастаан күнэ аан истэ ылаан истэ буола модьуран модьуран кэлити баас модьу буолбута уонна ити үлүөннэ лүҥкүр эме ырыа айар ыллыыр этэ онон үс уоллаах этибит онон дьэ мин быраатым Коля ол Толи уонна мин буоламмыт балары мунньаммыт кулуп кэбиикки олороммут устуохха диэн олох хойуппат уон диэки таһаалаах буол дьон чуҥкур бутун иитэн этэ. Баччалар гена ус буолар хаар даҕаны этэ ча. Билибит точно өйдөөбөппүн. Дьон кассета буламмыт игин уһуллубут. Онтон саҕалыылан улаттар разовый походу эҥин тохтуллар. Кылгас эҥин диэн хитэри усталлар эҥин уонна ырыабыт кассета кыайан туолбата. Ол иһин давай ким баата диэммит Альберт Даниловы ыҥырыахха диэн буолла. Али ыҥырдыбыт, Али кэлэн ол ырыа ол кассетаҕа үс хас ырыата киирбитэ. Уонна улахан бүрүзбэт ырыа таах айаҕа этэ. Кини үксүн була били туох биллэр, чолбонноор ырыалар ким даҕаты били. Тугу ыллыр этэ, аспалон ити устугас. Устугас ыллыр аха. Бүтүннүгүм кыралаах ньуургар игин ыллыр. Дуораан ыллыр этэ ман бэйэ таһаҥа дьэ үөрэнэн эрэ буолаттарын көрөн. Оны ол кассета хебили точно билэр хэтте Николай Толикка точно бар хэ. Оны боллаҕына кини хаһан эрэ дьаабел ани пыппын билэбин ханна баарын диэбитэ хэ. Антыгыл килиментен билбэт кини кассета ханна баар кини диэтер хытар үлүбэ манна куча бүтүн хомуйан аҕалан биэрбитин ааспыкка талаһатаабыппытта хуоҕатанна. Мин диэр бараммын эме дьоммуттан икки кассеталарбын бартым хомуйаммын аҕалан истэн то биир киһи таласта дьиэ да буолар дьиэбэр. Ома хуоҕан өйдүүр сэлэтэ. Төкөстүү ален эрен ханыыбын. Онон дьэ иди уолаттар оттон кассета ол кассета олус түргэнник тарҕаммыта. И хас түөрт бес кассетаны разы дублят ыһылаҕа уонна ыытаҕас куоракка. Онтон хайын куоракка тиийбитим доҕор, де боруос кэрэ кыыс эҥин де орос түннүк уопсайа иде. Ол хаккамда кэрэ кыыс бастакы уһуллаһаны батты. Бастакы уһуллаһаны этэ онон мен дьон истиитигэр бастакынан таһаарар киһин туора кылаахпыт киирбитин дьаһаныыбын. Дону панааттыыр кырдьык панааттыыр этибит түүннэри дьоҕуру уста үлэ бөҕө туста. Оннатын туох музыка аһыан аһуох эрээриттэн хөбүлүүр буолан туохтубутта билэр этибит. Оны төһүндү кэлин даҕаны элбэх да көссөм ол курдук бу олох барыар дылы ол бар аһылыгар эмэ хайдыһах көрсүбүтүм. Тузга дьадыр этэ. Биллэрэ тоже туоҕа бүттээбитэҥин. Уонна күөшүнүзүк күлэлиһиртаа күс калтыспытым кинини кытары. Онна мен үлэбинэн улус күлэлиир буолан, тэрийэр отдел буолан, туохпа бырааһынньыктары барытын кэлии барыы, онно күөшүнүзүк көссөр этибит. Онно дьэ били өндүрүс били репертуары диин хыымайдыыбыт. Туайтаххына улахан тойтторин кэллэхтэ мээнэ ыларыгын тохтаабаккын били таптаал эҥин диэн буолбакка туох айылҕа эҥин туһунан ырыаларын хыымайдыыр этибит. Онон ол сэлбэх ырыалаах дьикинэ. Хеттерыата билиин биллэрбэт да. Били хасара ыллаата эме хаатаны тылаабытым ити группаҕа. Ылыылар ате бааллар дьоҥҥо манна. Онно так он да хадьырым ырыа ыллыыр эбит онно дьэ бу билигин хаалыыбын. Тоҕо биир даҕаны биидик кустулатаамын элбэхтэ туохтаатаан бүрүс хаалтыһадьаммын. Касып кайым ыллыыр этэ кулуупка. Ыҥыраннар латаллар этэ. Онно маннык ырыалаахпын диэн бэйэтэ дьэ истээрэ эрэ диэн түөшүнүзүк хаһдьан эбэһээт билэннэн хаһдьан аңгырыалар ыллааччы. Хебилиин тыллаатыгмат ити ырыаны кырдьык ыллыыр этэ эмиэ. Биир бастакы ырыалар этэ ити. Ити ырыа баара тыл кассетаҕа эмиэ. Бар бар буолуохтара. Ити ыллаатахпына анаанылар эбит ити. Мелодия истэн уонна өндүрүс ырыалара барыта ити һырдык, ыраас уонна ыраах кинилэр буолаллар хайдар били. тиийиэхтээх диибэккэ сылдьар хайдах да курдук оҕос ис хоһоонноох ырыалар буолаллар. Онно истиилэ кинини биир оҕус ырыалара. Манна кини ырыатын ки атын ырыаларга кыайан буккуйбат. Кинини бартан туох таары билет. Кырдьык ыраас ырыалар буоллар. Онно таптал онно айылҕа туһунан буолар ырыалара. Ити курдук онуттан туох ити кэлэр ылыыта били ыта туох ыыппыт конкурс оны ити бартын кэтээн көрбүтүк мин эрэ буотах элбэх кэтээн көрбүт буолуохтааххына баран ити хор ырыалара кэ тахсыбатахтара туохха туохпутугар инстаграм страницатыгар буолат этилэр ити биир кырыаны көрбөтөҕүм ата бу үсүрү диэн этэ точно ону көрбөтөхпүт онно ити Ютуб кабаллар. Ютуб кабала биһиги Инстаграм кэтээн көрбүппүт онно ити Лика Дематоса вопрос дэ олус үчүгэй туох үрүйбүт этэ ахтыы кири туһунан уһун киэҥ хайдах оҥордаахтан хаалаату хас оскуоланы бүтэр улахан киһи буолар дылы алтыспытын биир кытабаастаспыттары оонньообуттарын бартын ахтан суруйбут оннуттан элэппилин курдук тыллаах быһабар дьыала итэҥээ киһи буолар журналист быһыытынан. Оны тэниин балан эппитин курдук бу өттөн кыһыллаах да дьанааттыбы биһиги. Өттөн кыһыллаах класстар туох киддик ааҕырда киддьон талааннаах дьоннора аһарарбахтар уонна учууталлар кытарбах баалар класспытыгар. Диэн оны дөндүрүскүт нэтинник бүтэрбэккааты дьаһалдьан инник ылынаайы ыытар курдук чиэрэ сылдугут ыытар курдук оҥоро буола тараайы конкурһун кини ырыаларын диэри. Биир түһү киһи буолан. Онон кассадан уллох күттенеринер эбит. Тода которая келиэхтээх бу күннэргэ. Энеттик биһииттик. Онон ити булохпут аны. Кини баар диэбитэ. Булар инибитче. Мактал. Мин буоллаана билигин одноклассниктар кеме киирелер эбисе. Ол ингерман биир ырыны ылдыхымааран, бу манна кэлэн баран айбыт ырыабын барытын буолбатах. Иннин икки куплетин быраҕаммынан бу бу буолар кылааниктар бар, оннан дьүскэ сыһыаннаах икки куплет барса. Оны ыллаах ыллаан. Мин бүгүн ыллыахпын баҕардым, Оҕо саас сылларын санааммын, Биир дьылҕа силбэбит, биир суолу тэлсибит, Доҕоттор суолларын алҕааммын. Эн минден эллэспит, эркинни эрэммит, Дьоһун дьону суолларын алҕааммын. Мин бүгүн хараастан ылабын, Ырыаһыт доҕорбун санааммын, Хаҕыстыал кыайбатах хаарыаннаах ыратын, Ырыаҕа ыпсаран барбытын. Ыраах, ыраах, мини билбэт дойдубар, Аны ыллыыра дуу диэн санааммын. Мин бүгүн дууһалыын сырдаатым, Көй салгын мүөтүнэн тыынаммын, Быыс буллум даҕаны, кэлиэхпин баҕардым, Туох бардым бобуччу тутаммын. Булбуппун барытын, барытын ыламмын, Бары дьоммор эһиэхэ кэлиэхпин баҕардым. Мин бүгүн ыллыахпын баҕардым. Мин курдук быһатарда. Өндү сүрөтө киирэн ыллаат дэнэ. Өйдүн боллаана биһи дьоммут туох диэтэххэй нэс тоҕус көрөптө. Этиллибит этиллибит үрдүнэн биһи дьоммут баһастыарда дьэм устаннар видео ыыттылар. Баһастыарда устаннар. Онон эмиэ Оленька быттаар буолар. Контак город баар хамсатылаан, олох этэр кыыр сысыылаах эгиннээх. Чаны билигинче туох да көрүөхтэй. Күндү биир дойдулаахтарбыт, Саргы түһүлгэтэ культура киинэ доҕорбут Андрей Евсеев туһунан үтүө өйдөбүл хаалларар ахтыы киэһэтин тэрийбиккитинэн бииргэ оскуолаҕа үөрэммит оҕолорун аатыттан махталбытын ыытабыт. Ханнык баҕарар киһиэхэ оскуолаҕа үөрэммит сыллар умнуллубат, олоҕун саамай кэрэ-бэлиэ кэмнэрэ буолаллар. Үндүрүс биэхэ миэхэ олох наһаа истиҥ, чугас доҕорум этэ. Биир түөлбэ олорор буоламмыт Үндүрүс Дмитрий аргыстаһан особенно кыра кылаас үөрэнэ дьоммут буолаадыттан бииргэ айаннаан оскуолаҕа тиийэр этибит. Ону буоллааны биир түөлбэ олорооччулар биһиги Лика, Вика, мин им буолан тэҥҥэ аргыстаһар буоллахпыт дии. Ону мэлдьи көрүстэхпитинэ кэпсэтэр күлүүбүт буолар. Мин былаан били Эдьигээнтэн үөрэнэ кэлбит буоламмын таһын добоччу өр Ньучалыттан халы көспүтүм хаҥарарга. Ону били уолбутун ынырык популярный этэ биһиэхэ Өндүрүс былдьаһыктаах этэ. Ону буоллаана Өндүрүс кэнниттэн эккирэтэбит. Үс буолабыт, икки буолабыт. Өндүрүс диэккэ этэллэр бу кыргыттар. Мин буолааны дьэ кэнниттэн олох хаалымаары Андрейка дии-дии хаһытаҕаһыты үүрэрбит. Мен дьону ханыыбыт. Мен биир оонньуурбут. Андрей оҕо эрдэҕиттэн уйан, чараас дууһалаах, үөрүнньэҥ, көнө майгылаах этэ. Айар дьоҕура эрдэттэн арыллан, оннооҕор уруокка олорон көхсүгэ ручканан таарыйталаат, «Хоһоон суруйдум, хайдаҕый?» диэн көрдөрөр этэ. Биир оскуолаҕа пионер буолбут кэмнэрбитигэр Тимуровскай хамсааһыннар диэн буолаллара. Онно кырдьаҕастар дьиэлэрэ тиийэн дьиэ ис-тас үлэтигэр көмөлөһөрбүт. Онно үлэни таһынан өссө Андрейбыт ырыа ыллаан кырдьаҕастары үөрдэр буолара. Өндүрүс кэннинэн бүтэһигин Устья бөһүөлэгэр Тосиньязык үлэлэһиттэҕинэн көрсүбүтүм. Маргарита Егоровна кэргэнэ Аркадий Балта. Тиһаныгын итикини араас ырыалара, Айгушина, Эрчим, ырыалара тупсан тахсыбыттар быһылаах дии саныыбын. Уонна бу биһиги үндүрүскэбит дьоҥҥунугар-сэргэтигэр киһи дууһатын таарыйар, уйадытар ырыалар хаалларбытыттан биһиги киэн туттабыт уонна кини ырыаларын дьон особенно эдэр ыччат ыллыырыттан наһаа үөрэбит, астынабыт. Өссө даҕаны эдэр ыччаттар ыллыы тураллара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Күндү биир дойдулаахтарбыт. Үлэлэрин быһыгар ити туохтууллар, оҥорон ыыппыттар. Эти быһа сыарда биирдэ мустан. Аны валлаана били киһи барта камера аһа тааһын арбата эбит. Аны уна манна еще хуруйуллар. Хивета кырылыыкаба буола ыыппыттарын кэнниттэн маннык бассаакка баарын уруйда. Сөп. Биир кылаас күөрэммит доҕорбут Андрей Евсеев биһиги ааттыырбытынан Өндүрүүс гитаралаах уол диэн мээнэҕэ ааттамматах буолуохтаах. Ол курдук кылаас көрсүһүүтэ буоллун, туох буоллун, гитаратын соһо сылдьара. Биирдэ эмиэ гитаралаах кэлбит этэ, биһиги көрдөхпүтүнэ боростуой гитара, гитара гитара курдук, ону этэр, бу слон муоҕуттан оҥоһуллубут сыаналаах гитара атыыластым диэн. Биирдэ начальнай кылааска үөрэнэ арай Өндүрүүс линейкатын умнубут кылааска. Ол сахха Лика Өндүрүүстээх дьиэлэрэ бүтүннүү көбүөр диэн кэпсиир этэ. Дьэ мин ону көрөөрү олох бөһүөлэк атын өттүгэр олорор эрээри Ликалын линейка илдьэн биэрэ бардыбыт. Тиийбиппит эбээтэ ийэтэ остуолга ньир-бааччы чаайдыы олороллоро. Оо, хотоҕолорбут котокулар аҕалаллар диэн кэмпиэт туттартаан ыыталаабыттара. Өндүрүүс орто сүһүөх кылааска мин кэннибэр паартаҕа олороро уонна кэннибиттэн ручканан таарыйан көр бу хоһоон уруйдум хайдаҕый диэн ыйытар буолара. Улаатан да баран үөрүүгэ-хомолтоҕо мэлдьи баар буолара бу санаатахха. Ол курдук хыбай-бабар, ол сахха туох барыта дэписсиит курдук этэ, Союз ыһыллан эрэр кэмэ, туох көмө нааданый диэн уонна бу оформлениеҕа наада буолуо диэн фольга аҕалбытын өйдүүбүн. Уонна ол курдук ийэм аҕам суох буолбуттарыгар туох көмө нааданый диэн кэлэ турарын өйдүүбүн. Уонна тыл уруогар аһара дьоҕурдаах этэ. Мэлдьи кэнники паартаҕа олорон тугу эрэ уруһуйдуу, атынынан дьарыгыра да олордор. Учуутал «Эпсиэп, тоҕо уруогу истибэккин, тугу кэпсээппин кэпсээ» диэтэҕинэ, туран кэпсээн биэрэр буолара. Курбуһахха детдомҥа сылдьан балалайкаҕа үөрэммит этэ, онтон балалайкалаах кэлбитэ. Кулуупка балалайкалаан кэссиэрдии олорон кэссиэрдии олус киэргэтэр этэ. Бу харахпар көстөр нуучча национальнай көстүүмүн кэтэн олорон балалайкалыыра. Оруобу кэллэ. Ити хааска быһылаах кэбэт да бараата. Хааска олорор. Аха, ону олорор. Инник Бу хибиэтиги мехур үөрэ битти холобура. Баста. Бу туох тердуктура туох кардах баарынан ити постаан алын мити ааҕан эйтиннен. Чум пуйоннору мөссө Ана туран эми хубу көсүү буола турдаҕына биир одноклассникпытыттан видео кэллэ сөптө. Дьону көрүөххэ бу бу эбиэт аҕана студияға баран уһуллуут хайаабыт дьэрэ. Варианты Солдатова, Кучутова, Евгений Сүрета. Аңа аңа үөдэппит хеп бэҕэһээ түллэрээпин да фонограмматын оттолук буолуохтаах кыыс буоллахпын ити бүгүн эбиэт аҕана уһулламмай диһитта хеп оны туох диэбит сыа халтыллыыбын пока диэбит хеп наһаа мөлтөх диэтэххинэ көрдөрөөйөххүн ол гынан баран алгыы үөрэтиэм син биир диэбит онон Бабанааннаттан дьэ үчүгэй хаачыстыбалаахтыгын уһуллуутун кэтэһэбит буллабат да Уэннирис бүтүрэ эми дьоһуннук тойдарбын диэн ааттаах этэ Севнен Чыһыевая түмүкпүтэ чугаһаан эрэбит билигин буоллаана ким ким эмит атын олор этер баҕалаах дьон баар буоллаххытына кэтэһэбит Галина Александра Итигит микрофон. Биир бириэмэҕэ алтыспыппыт эбит табаҕа кини түүҥҥү хачыга үлэһит этэ. Харабынай тона. Постоянно мин бир маннык өйдөөн хаалбытым. Эбиһээт блокноттаах ону ручкалаах илдьэр этэ. Но биирдэ раздевалка кииртими хоһоон иһин дьин билбэппин бу. Шуралайын бааллар биһи эдьиийбит Лида ону арай хоһоона бил маннык туохруйдум диэн бил хоһоонааҕын иһитиннэрбит. Ону мин наһаа да түрбэппин бөҕө буллаа. Дьону наар ити үтчэн эрэ эбэһээт кикинэйин ыллыы сылдьар буолааччы. Мен онно наһаа замечай диир этим. Оннуттан кыра бириэмэҕэ туспуппут, онно кэнникке улааппытын кэннэ кулуупка элбэхтэ ыһыынаа көрбүтүм. Уонна мин бу өндүрү сырыаларын барта бүлүүбүн наһаа киһи үрэҕэр ис киирбэхтик киирэр хайда эрэ хоро-хороҕор ырыаларга киһи долгуйан биримээнэ истэ олорор ытамньыан дибэт да. Онно ити ити Файрушинаҕа туох биирдэ хаһан эрэ туоххар эмиэ Бартыһаан клубугар эмиэ үлэлиир таби концерткыты туоххуту эмиэ барааччыппыт уонна бүтэһигин буоллааны бу балыыһалар 8 марта туохха барааччыппыт тещин языка дьонно биһини көссөн хэмирээким үөрүкэтээ диибин дьонно кэлэн ыйытар эдьидер ханнык ырыллыбыный хожуйана хакастаада хакастаныллаамын ыллаа диибин. Оттон оттон онно чуйбаата аһарбыппыт оттон бу Аликты кэпсээтидим кэнники кэмнэргэ били Хунтаарга дьон көссөөччүбүт ити хибээс кэннигэр почта кэннигэр ити наар онно көпсө ону били чайдыыбыт буо эбээт өндүрүһүннү көссөр этибит. Онно кэнники хырыга дьаҕайдары кубарыйаан иэн хаалбыт этэ ону маннык үһүөн биир остуолга олорон аһаабыппыт. Мин да буочча кэпсэтэн, ипсэтэн, аали курдук кэпсэтэ буотум мин кулгаах истээччини олорор этим. Ото бу маннык туох таххыбыта наһаа үчүгэй бу өндүрү сырыта хир дойду үрдүнэн тарҕаммыта баһаҕа үрдүнэн тарҕаммыта наһаа үчүгэй. Ити куонкуруһа эмиэ үчүгэй баҕайы инник дьоннор биһэн дүрүспүтүн нуохтара хуоҕа уонна аатын аатта тутуруохтара уонна бу Киристээх уола маннык ыллыыр маннык туойар эбит диэн биһиэхэ да Киристээхтэргэ олус үчүгэй. Эдэр да ыччат бартын иннэ хабан ыллыы туойа туруо буолла. Онно барыгытыгар махтал Михаилга уонна бу кыргыттарга уонна одноклассниктаргар уолгутун хаһан да умнумаҥ, сүрэххитигэр быаргытыгар илдьэ сылдьыҥ уонна ырыатын, тойугун бартын оҕолорго, дьоннорго тарҕата сылдьыҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Онно эппит курдук бу аргы түһүлгэтэ культура киинэ быйыл аргы атыннык атын дьиэҕэ көһөн атын форматынан диэххэ хамсыһыр уонна биһиги холобура бу одноклассниктар учууталларын доҕотторун ааттарыттан махтанан туран биһиги бу аргы түһүлгэтин үлэһиттэригэр Августина Нагитаҕандын Августина Денисовнаҕа Түгүн доҕоттор хэтинни үтүөмааны дьоро күнүнэн бүгүҥҥү мустубут күөстээхпит дьоно сэргэтэ Хонноттон ыры гитаралаах уол Андрей бииргэ үөскээбит үөлэннээхтэрэ, бастакы учуутала. Оннуттан мин бу истэн олороммун кылааһын салайааччыта, дьоно-сэргэтэ, чугас дьонноро. Оттон бу көрөн истэн олороммут олус үчүгэй ахтыыны, истиҥ иһирэх кинини барытын арыйан көрдүбүт, иһиттибит уонна мин кинини бу бу сааһыгар бу биоһона бу бэлиэтэнэр дьоро күнү кини аатын, кини көмүс аатын үйэтитиигэ үлэлэһэр Мэхээскэ уонна бу Өндүрүс дьоллоох киһи эбит дии санаатым. Кини аата сүтэн симэлийэн хаалбакка, кини маннык табаарыстаах буолан, доҕордоох буолан, маннык доҕоттордоох буолан кини аата маннык өссө аһыллан, бу өрөспүүбүлүкэҕэ аат ырыата барыта тарҕанан, иһиллэн, кини аата өссө дириҥээн, ырыата элбээн, үйэтитиллэн иһиэ диэн санааҕа кэллим. Уонна оннук диэн сыаналаатым даҕаны бэйэм истэн көрөн олороммун. Оннуттан бүгүн кэлэн истибит, сэҥээрбит дьоннорбутугар эһиэх барыгытыгар махтал уонна туох баар кэрэни, үтүөнү баҕарабыт. Бэйэ-бэйэни харыстаһыахха, наһаа үчүгэйдик санаһан, өрүү дьоммут-сэргэбит этэҥҥэ буоллун уонна бэйэбитигэр, өйбүтүгэр-санаабытыгар дьоммутун-сэргэбитин илдьэ сылдьарбыт бу үйэтитии диэн буолар. Махтал. Уоллана бу кыстыгаһар баккара биир улахан ыраһана бар. Андрей ырыаларын биир флешкаҕа мунньан уонна бу бүгүн көрбүт видеоларбытын барытын аудио ырыаларын атын дьон ыллаабытын видеолары барытын мунньан биир флешкаҕа оҥорон хадьаман анал хахтаах билин оҥорор буолбуттар эбит. Оннук оҥоруохпутун баҕарабыт. Дьону Кадир Алексей Васильевич билинке сытар көстөр буолла диэн. Ага. Олор онна үлэлэһэригин туттур дьон куорат кэбэлиэр бааллар. Онон билигин итиннэ күүс кылсыахпытын наада. Оннаттан киһи кимин ахталларын, ханыылларын тухары хин тыыннаах дьэ курдук буолла. Батта биһиги өндүрүс өйдүүрбүтүн тухары кинилэраларыллан отуруохтара кине туһунан дьоҥо кэпсиир дьиэхпит. Уонна чаһаамай түмүккэ Өндүрү саамай аатырбыт, саамай биллибит уонна саамай дьон өһүлэппит ырыатын бары бииргэ ыллахха тэнитилээхпит. Ырыатыллары димана тахсаллар ыраах-ыраах. Ырыа бэйэтин запиһин холбуохпут уонна үрдүгэр тэбистэҥҥэ ыллаһыахха. Дьэ, бардыбыт түмүктүүбүт. Мин билбэт дойдулар, баҕар мин аналым, Ол кэлэн дойдуга, халлааҥҥа сулустар, дьалыйан Турдун, Өндүрүс ыралара ыллара турдуннар, уонна кириэстээх дьон өһөргөтө мэлдьи биһиги маннык уоллаах этибиттэн киэн тутта ааттыырдыннар. Махтал барыгытыгар.